Kamaradas, kompañeirus, apoiantes partidu tolu nian mak ohin loron hamutuk iha AMP. Rona didi'ak, konflitu polítiku, violénsia polítika ne'ebé ke ohin loron líder partidu Fretilin sira komete, la'ós foin realiza depois de ukun-an. Iha 1978, iha kapitál Mosambike, iha Maputo ne'ebá, iha rai Áfrika, dirijente, líder Fretilin ho Fretilin tara malu, oho malu, tortura ba malu, to'o reprezentante Fretilin naran Leonel Andrade, nia tenke tama iha ospitál durante fulan ida. I señór doutora ou kamarada Ana Pessoa, tempu ne'ebá nu'udar feen husi Ramos Horta, nia oan-mane, komu hetan torturasaun iha kabun laran, ohin loron nia embaixadór Timor-Leste Havana, iha Kuba, maibé nia nu'udar ema inkapasidade fíziku. Nia ema cacat, tanba hahalok husi Mari Alkatiri, tanba hahalok husi Abílio Araújo, tanba hahalok husi José Ramos Horta. Kamarada sira, iha luta diplomátika, loloos ita luta la to'o 24 anos. Ita-nia maun sira, povu Timor, terus iha Aileu, terus iha Ainaro, terus iha fatin hotu-hotu. Maibé ami sira, ita-nia líder sira ne'ebé ohin loron hamutuk ho Fretilin, sira la preokupa. Sira gosta oinsá bele hadau malu podér iha rai-liur, bele fahe osan, oinsá bele hariku sira-nia an iha Europa ne'ebá, kamarada sira. Iha fatin ida-ne'e, loron hirak liubá, doutór ida, ema matenek ida, ke uluk moris iha Aileu ne'e, naran señór Abílio Araújo. Nia akompaña señór Mari Alkatiri mai fatin ida-ne'e. Señór Abílio Araújo, nia figur keimadu. Nia nu'udar pemimpin cacat, nia pemimpin terbakar. Tanba nia morál la iha, nia luta iha rai-liur hodi apoiu Indonézia. La'ós luta ba ukun-an, kamarada sira. Ha'u ho ha'u-nia grupu, ami hale'u husi Europa ba Áfrika mai Ázia. Lobi oinsá Timor atu ukun-an. Abílio ho nia grupu lobi oinsá para Indonézia tenke manán funu iha Timor. No lobi oinsá para europeu sira apoiu fali integrasaun no autonomista nian. Maun Luciano, doutór Abílio Araújo mak halo nu'usá, nia la luta ba ukun-an? Abílio Araújo nia estatutu loloos mak ne'e. 74, 75, nu'udar nasionalista i revolusionáriu. To'o 92, 93, muda fali ba integrasionista, i 99, nia nu'udar líder autonomista iha Portugal ne'ebá. Ha'u mak sasin, ami rihun ba rihun sasin iha Portugal. Autonomista hetan votus ema na'in 17, tanba señór Abílio nia servisu, ho nia feen naran Guilhermina Araújo. Kamarada sira, molok señór Prezidente da Repúblika anunsia data ba eleisaun antesipada, figur keimadu Fretilin seluk, líder terbakar Fretilin seluk, eis-ministru naran Rogério Lobato, nia bá halo uluk servisu iha Inglaterra no Irlanda, mobiliza ema atu vota ba Fretilin. Líder ida naran Rogério Lobato, nia mós keimadu hotu, nia uluk komarka iha Angola ba tinan ualu, tanba nia na'ok osan mean iha ne'ebá. Kamarada sira, kuandu akompaña didi'ak, horisehik ou horibainrua iha Viqueque, ha'u-nia belun di'ak ida, ha'u-nia kompañeiru da luta, naran José Manuel Nakfilak, iha programa televizaun Maubere, nia hatete, señór komandante Xanana no señór komandante Matan Ruak ohin loron hadomi liu ema sira ne'ebé lakohi ukun-an uluk. I fó kotuk ba ema nasionalista sira. Mas rona didi'ak, rona didi'ak. Iha 2002, bainhira Timor-Leste restaura nia independénsia, sé mak loke odamatan, sé mak hakuak autonomista sira? Señór Mari Alkatiri rasik, nia mak tau autonomista nia prima naran Aisha Basarema, uluk autonomia nia boot, sai vise-ministra finansas iha Dili, kamarada sira. Kamarada sira, povu Aileu, joven sira, rona didi'ak, referénsia importante ohin loron ita bele hasoru malu iha ne'e. Mari Alkatiri, nu'udar nasionalista, la iha ema ida mak nega. Maibé kuandu señór Xanana, señór Matan Ruak luta ai-terus iha ai-laran, Mari Alkatiri ninia maun-alin sira hakuak metin ho militár Indonézia, luta oinsá Timor atu monu hamutuk ho Repúblika Indonézia. Ha'u Luciano, ho idade 16, 17. Iha Wisma ida Farol bolu Wisma Senopati. Militár Indonézia kaer ha'u, tortura ha'u. Señór Mari Alkatiri nia maun, naran Jafar Alkatiri, nia mak akompaña Koronél Gatot interroga ha'u iha ne'ebá. Kamarada sira, rona mós didi'ak. Iha 1994, joven estudantes timoroan na'in 29 okupa Embaixada Indonézia Jakarta. Tanba Prezidente Bill Clinton husi Amérika, Primeiru-Ministru Paul Keating husi Austrália, no Prezidente Xina Jiang Zemin, ho líder sira seluk-seluk konsentra iha ne'ebá. Ami tenta luta, oinsá atu hetan atensaun ita-nia polítika luta ukun-an nian. Señór Mari Alkatiri nia alin naran Jafar Ahmad Alkatiri, ohin loron empreza boot ida iha Dili. Nia luta oinsá atu kontra fali ita-nia ukun-an iha Jakarta ne'ebá, kamarada sira. Iha diskursu Señór José Manuel nia mós hatete. Projetu boboot ohin loron iha Timor, família ida rua mak kontrola. Nia akuza, nia hatete Señór Xanana nia família. Maibé Señór José Manuel lohi, bosok ka halo finje la hatene. Señór Mari Alkatiri, ninia alin ohin loron hola tiha ona Ataúru ne'ebá nakfilak ba Ilha de Alkatiri, ne'e só Mari Alkatiri mak halo, la'ós Xanana mak halo. Rai barbarak iha Ataúru ne'ebá, Mari Alkatiri nia mak hola. Joven sira, povu Timor sira. Depois de ukun-an, tinan 16, 17, ha'u Luciano loloos ohin loron la hamriik iha ne'e. Maibé, ha'u iha obrigasaun morál. Ha'u iha responsabilidade. Luta ohin loron, hanesan ohin ha'u hatete, batalla entre maun boot na'in-rua, hamutuk ho nia alin, no mós sira Frente Diplomátika ida ne'ebá, ida-ne'e la se level. Level la hanesan. I sira komesa inventa istória, sira komesa aumenta istória, tanba ida-ne'e lori ha'u tenke mai hatete loloos ba kamarada sira, povu Aileu. Kamarada sira, Señór Mari Alkatiri, ho kolegas kamarada sira Fretilin, sempre hatete, dehan buat hotu-hotu iha Timor laran, tenke Fretilin, só Fretilin mak loos. Ministru ida, ke nia pernah sai primeiru-ministru, naran Estanislau Aleixo da Silva. Sempre hatete, sé mak la'ós Fretilin, nia la'ós timoroan, nia la'ós maubere. Maibé Señór Estanislau Aleixo da Silva, nia lohi nia an, nia lohi povu Aileu, nia lohi povu Timor katak, ninia aman mós asina integrasaun, nia aman naran Luis Aleixo da Silva, asina integrasaun, sai bupati pertama iha Manatuto ne'ebá.